Mae Scottish Power wedi penderfynu symud 32 o swyddi o Nghaernarfon i Wrecsam. Mae'r swyddi yma'n cynnwys y 40 sydd yn darparu'r llinell gymorth Gymraeg. Rwan y cynnig i'r gweithwyr ydy bod nhw'n medru naill ai symud i Wrecsam i fyw, neu bod nhw'n medru teithio'n ddyddiol i Wrecsam i gymryd y swyddi fyny. Ac mae Scottish Power wedi bod yn pwysa ar y gweithwyr i ddod i penderfyniad ynglyn â hyn erbyn diwedd Ebrill o'r hyn dwi'n deall. Rwan, mae unrhyw un efo unrhyw ddealltwriaeth o ddaearyddiaeth Gogledd Cymru yn gwybod yn iawn bod yn mwy lai na bosib i rwy'n deithio'n ddyddiol i Wrecsam, sy'n golygu 2 i 4 awr yn y car bob dydd ar ben y diwrnod gwaith. A mwy na hynny, mae llawer iawn o'r gweithwyr sydd yn gweithio yn Scottish Power yn bobl sydd naill ai'n gweithio'n rhan amser neu sydd efo dyletswyddau teuluol. Heb sôn am hynny, wrth gwrs, o ran y gweithwyr, maen nhw'n bobl sydd yn brofiadol wedi bod yn gwneud y swydd yma ers tro. Ac pobl sydd wedi setlo yn yr ardal yma, felly mae'n anhebyg sa rwy'n yn codi pac a mudo i Wrecsam. Felly dyna beth sydd wedi cael ei gynnig. Rwan yn amlwg mae'r gweithwyr yn anhapus iawn efo hyn. Ac i ddeu gwir, fel yr aelod seneddol, dwi'n anhapus eithriadol oherwydd sefydlwyd y gwasanaeth Cymraeg yma yn Nghaernarfon o ganlyniad i stormydd mawr yn 90au pan oedd ddim gwasanaeth Cymraeg ar gael. Jyst i fynd yn ôl rhyw chydig bach yn yr hanes, bryd hynny oedd pobl yn yr ardal yma heb drydan ac yn ffonio fewn ac wrth gwrs yn cael gwasanaeth uniaith Saesneg. Wedyn ar ôl dipyn o drafod, agorwyd y ganolfan yn Nghaernarfon efo dipyn o stŵr, felly fel rhan o ymrwymiad Scottish Power oedd nhw'n newydd gymryd drosodd gyn manweb yn y gogledd yma. Felly dyma ni wasanaeth sydd wedi bod yn gweithio'n dda, sydd wedi sefydlu yma efo staff galluog. Ac be da ni weld fel symud o'i Wrecsam, da ni yn gweld yr ardaloedd gorllewinol yma yn colli swyddi wrth i wasanaethau cael eu canoli. Ac os anergyd ar ethrol i'r economi sy'n hynna'n digwydd. Wrth gwrs, Nghaernarfon ydy'r tre Cymreicia sy'n yna, dwi'n meddwl. A mae gweld swyddi fel hyn yn diflannu nid yn unig yn ergyd i'r economi, ond hefyd yn ergyd i'r iaith Cymraeg a'r bywyd naturiol cyfrwng Cymraeg mae'n bosibl i gael yn y lle yma.